Allah buka pintu maghfirah, ampunan dosa lu banyak banget Ki, sama nyak, sama bini lu. Ya, Lu lah. Ya. Lu kan tuan rumah. Iya. Kalau kita pikir ya, udah lama juga kita nggak ketemu teman-teman TK ya. Wah, ya resep juga ya. Emang nih ngomong-ngomong kopi habis sama tiga ya. Ya namanya kopi satu bertiga. Tapi itu ngapa dia jadi kawan sama janda gitu banyak-banyak begitu ya dia? Ya, lu jadi ngomongin orang, ya itu emang udah jodohnya dia. Emang kesian aja gitu, miris namanya. Daripada lu gitu-gitu aja. Assalamualaikum. Salam. Ya. Banyak orang di rumah ini. Iya. Uplak amat tuh bertiga. Siapa ini, Ki? Temen TK ini. Lah TK. Perasaan lu nggak pakai TK dulu. Lah terus ini pada dari mana lu bertiga? Bukbernya. Bukber, apaan bukber? Buka puasa bersama. Terus terawihnya di mana? Ya kagak, nggak sempet. Orang kelarnya jam 9, kagak keburu. Kagak cakep namanya itu puasa lu kalau kagak pakai terawih, kagak rapih itu. Apalagi tuh 10 hari awal Ramadan. Itu Allah buka pintu rahmat, pintu kasih sayang. Emang lu nggak mau dikasih rahmat, kasih sayang sama Allah? 10 hari pertengahan, Allah buka pintu maghfirah, ampunan dosa lu banyak banget Ki, sama nyak, sama bini lu. Mohon ampun yang banyak. Jangan pakai bolong-bolong terawih. Terus lu orang mana, Tong? Situnya dekat. Rumah lu? Tinggalnya. Lah, ditinggal. Ya iyalah nya dia tinggal. Kalau dibawa emang saya keong. Samanya lu pada.